Bilidyo? Soy! Oh, Bilizyo ni, Bilizyo. Naami dilire kalaron, ilang kakoys berban, oh. Sama na imong malata, kalarton. Oh, nami dilire, nagkuluyog, miss, mga buluang. Oh, mga kalawatan, oh, balaboy, og malanok. Hasta bilibe, oh, dulonan na sila plano, oh. Ulonya, kay magulokod, miss, mga bilibe. Dalakpo na mo, oh. Sos, grabe, dalaghanas, mga bilibi, diliri, oy. Sos. Ano yung mga balaboy na Kuis Birban, oh. Oy, mga bilibi, diliri, oh. Kuis Birban, Elitic Farm, sos. Ano yung mga vlogger, oh, mga buluang, sliloy. Balang daglaghana, masyado. Sos, grabe, man yung dalakpon kalaron. Grabe, no? Soy, solo shout out kong Rickmar. Alayaw pag kulumpiyansa na mo, kay bilibi among talargit kalaron. Oh, hulot do na mo ni. Kakuis birba ni nga Elitic.